Hurian itu hatta, selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis, namar lapatan hasi tulus sadauni debata, dohot topik, holong mabuan las niroha dohot apul-apul. Atong tapasonang marohatta, tapukama parminggota, tapuji matuhatta marhite bukede nomor sia ayat sada rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhyad di idarohakku Jehovah, ninnay banado, haholongon sa liling-liling na hubahen makkaholongiho, dibayani hutaitiho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatudusan, na sumarmula na sumarujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasaan ni dosa,
hati goran dohot hangoluan saliling nililing na dihami. Asima roham lehon may dihami. Say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupion sianho. Moloro pangujunat tuhami. Say pahot marohanami. Asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupak kami hasonangan saliling nililing na. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 650 ayat 1 sahatu ayat 2. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Dia do lapatan ni oddo. Ikod diha biare rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akkarajata rodi akka na tua-tua. Dang jadi paroot tarimas nasida, ikot patudo hita jala ikon holong rohatta tu nasida, siuluad do nasida jala sisubutod do rohana. Atong rak mangidugo gumahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 680 ayat 1 sahatu ayat 2. Tapaudak jala tapaseret maruhatta lamanopoti dosa tau debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiaumi manopoti jala menganggukod dosa nami. Macejuk tuharsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Daku haulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubai kami. Di baini, tamado rimasanmu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay na mapurus mahame nuayang tuasini roham nagudangi,
mangidu sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhukna. Sayurupi mahami paubahan rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangoluhami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan say asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-bagani di bata taringot tuha sasaan dosata. Satokid do hutangi hu hatidakok ko ninna papungupungko ho muse marhite-hite aka asi ni roha gudang. Takad di parpiar ni muruku hutabunihon buhikku satokin mararupoko alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho ninna Jehoba si paluaho hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 125 ayat sada rodi ayat 2. Epistel diari mingguan dia sian opat Musa bidu 14 ayat 10 sada tol hastu ayat 10 sia tajahama marsikat sorin. Dungi nina Jehoba ma tu si Musa sadia lelengon isahan ni bangsa onau jala sadia leleng nari dangolo nasida porsea diau binahen ni sude tada akan nahubahe di tonga-tonga muna. Dungi ninna si Musa ma tu Jehoba begion ni halak misir ma baritai ainunga ditogihon ho bangsoon ruar siat tonga-tonga nasida marhite-hite hagogoonmu. Tuksura bunuonmu nuaeng bangsoon songon sahalak
Jadi dohonon ni bangso parbegu akan nang ubegi baritami masongonon. Nuaik pe saya marmulia magugun ni Tuhani songon naung nido ni hatam ainim mudo. Atong saya marpamuati maroham mida hajahaton ni bangsom hobartu hinagudang ni asin ni roham ala naung sapala marpamuati roham mida bangsom olat ni misir dope rasi rasanwaeng ima sahakna martua do akan tumangihon hatani debata jalan au peopsa amin. Maredehita sian buku ede nomor 656 ayat sada rodi ayat 2. Taha tidak koma hapor siautai songon nahi na tidak kon idungatta sa hapor siau di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na sohatudusan na tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria naga begabian siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamu ni debata jahoba amanai pargugu na sohatudusani disi maibana pay mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda amin. Tabigima ede pujian sian hoir sekolah minggu las diudutima kor ama partukuan.
titing namasa di Huriata di mingguon tanggal 20 Juni 2026 di ibadah jam 10. Naparjulu naneng marbagas. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagaso ma Rio las pesta manurung. Anak niamang tupak parulian manurung SE. Tubuni inang Rospita Borumarbun SE. Ruasnya HKBP Cibubur, Sian Huta, Jalan Haji Bain, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Manang Wikpitu. Dohot Orwana Agatha Kristiana Uli Boru Simajutak. Boru Niamang Parulian Simajutak MPD. Tubuni inang Francisca, Ruas ni HKBP Agape Resort Depok Timur, Sian Huta Gang Masjid, nomor 57 Cisalak Depok. Pamasumasuon di Patupa hari 1 4 Juli 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 2 luwip. Napaduahon Siad Dewa Diakoinonia, seksi Naposo Bulung. Hari Sabtu 4 Juli 2026 pertangyangan Naposo Bulung Masohok Majolo Domu tu retret Parguru Malua masuk Musesangon Nasional hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 masuk pukul 10 siawib nani jabuan ni wik 10 sada punguan lansia domu tu acara ibadah dohok pertemuan Persekutuan Perempuan Distrik. Sermon Punguan Lansia gabe masuk ma di hari Senin 20 Juni 2026 masuk pukul 10 wib. Napatuluhon Sian Dewan Diakonia, seksi sosial. Tabuam ma ditangyang tak karuas ni Huriata na di bagasa parsahiton songon nang tersura di titik tak. Napapaton Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Selasa 30 Juni 2026 Patuponi Distrik Walu DKI Jakarta do ibadah dohok pertemuan punguan parupuan distrik. Maringanan di Huriata masuk pukul 2 luwip saha tunasidung. Napalimahon Sian Panitia Pesta Gotilon dohok ulang tahun HKBP Cibubur napa papul pituhon. Laporan penerimaan amplop tupak ibadah minggu Boy Mata Jaha di Naung Adong Tatiok B. Naponopon Sian Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025 sahatu 2027. Alan yang dapok matikina Panitia Pembangunan Lao Paulakon Dana Talangan Sian Ruas Wiksada sahak 12 imana manuhor lahan gereja HKBP Cibubur. Marhiteon asa totong mata ingok pasahaton cicilan manang komi meta siganuk bulan. Songon naung tarsurak di wiktabe. Asabui dengan paulak konota dana talangani turuas ni Huriata dia ka arina mangihut. Disude dukungan tu panitia pembangunan ni Huriata Kupasat hami mamolete godang, tuhatama nama mas-masuhita saluhutna. Laporan parhepengon ni panitia pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiok B. Napapituhon buah-buah. Hobar tu program kerja ni Huriata tahun 2026, marhite titingon pinangido matu sude ruas asa tapasaha ma peliat tahun 500.000 marhite sitwa wikta bukti transfer asa tapasa amatu sitwa wikta B manang langsung tu Huriata. Napawaluhon ruas namoding. Nunga marujung ngolu ima maju sirait manang amani Melina umur 72 tahun. Hina baluhon ni inang derita boru nadakdap inganan nasida di Gang Makmur nomor 22 Podok Rangon Cipayung Manang Wik 2. Moding na di hari Rabu tanggal 24 Juni 2026
Kemudian di hari Jumat 26 Juli tahun 2026 di TPU Pondok Rangon. Sonari sahak mahita tu acara marningot ruas namoding jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ningulu ni dongat taon los paingoton hita dosude nang hita pe disadatiki tong dosongon nasida ikom moding. Alani totong mahita marpakirimon na mangulu saliling di Portibion jala sehobas manang salihari pehita lau manadikot tanoon. Taingok mahatani tuhatta di pangukapos 14 ayat 10 b nama dok mertua maakanamate di bagasa Tuhani olat nion tutu di doktor di masohok manasida siaparu kilon nasida anamihu manasida tuna niula nasidai tabuam masude keluarga nang sisolhot na tininggal hon ni dongat tanong cumolomod dingi asanggia matuhatta na paul mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagas rohat tabi. Amen. Rahmangede homaita. Songonima titing di minggu tasadarion akatiting namangihut boy mata jaha di natar surat di warta jemaat manang marhite berkot nadong di bangku gereja ta mulai tema di tuhata. Tabigima ede pujian sian korwik onom didutima korwik 10.
Mari dehita sian bukede nomor 650 alu ayat sada dohot udukna hut tapapungu pilihan sada a dohot sada b. Sa
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata na mamakulingi hita di parsaurata di hari mingguon. Tarsurat mai di surat ni Apostel Paulus mandapoton Pilemon ayat 4 rodi ayat 7. Buah sadang apal hudok bidu sada ay holan sada bidu doa manginang ya songoni mah. Songonom mahatan di bata takasma tapayutihut. Nama dok mauliate doau tu debataku toktong marningot ho diaka tangiaku. Ai hubege do holong ni roham dohot haporsiaonmu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut aka nabadia. Anggiat mapakorhon hasaoron ni haporsiaonmi lao manada nasa nadenggan na di bagasan hamu maradopon Kristusi. Ai godang do diau halalas ni roha nang apul-apul di bayan holong ni roham. Ai di pasabam hodo ate-ate ni akan nabadiai ale anggia. Ido yanggo sahatna. Horas ma dihamu aka manginang. Selamat hari Minggu juga buat adik-adik sekolah minggu yang suaranya tadi luar biasa. Sehat? Baik-baik saja, puji Tuhan. Las rohaku aka manginang boy pajupang dohot hita. Takas pajupang nakinau dohot amoku dison padita emeritus itopul. Pos rohaku among ditukul hodo ausiani ibaga satang yang mu anak mon. Asa hatani dibata takas sahat tu aka ruas ni huriata. Dihamu aka manami dohot inanami ruas na hinoholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Di hari mingguon di bohali mahita marhite jamita na odolan na ima holong mabuan lasni roha dohot apul-apul. Yata Indonesia didok kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Boleh di next bang? Tombolku dari sini nggak berfungsi. Di ngoluta si ganupari akamang inang remaja na poso bulung nang hita saluhut na hiradong madua ragam ni jolma humaliangta. Ada orang yang kehadirannya menguras energi kita. Holan pajupang ngaitor marsak kita mamergi ibana. Dang dope makatai ibana. Holan jupang. Amat tau muse. Na tau muse. Ngato kulu. Hape sakka babaha tape danga dong dope sian ibana. Ale ngato kuluta. Ada orang yang modelnya begitu amang itu. Ale dong dotong halak na rumang na paduahon. Holan roi bana dang pola makatai sakka babaha tape alai rohatang amacai las. Yang tadinya deg-degan menjadi tenang. Yang tadinya sepi sekarang menjadi riang gembira. Molo curhat iba tu ibana dang apala gudang nian hatana holan ido HP. Tapi entah kenapa kita merasa didengar, merasa diterima dan merasa dikuatkan. Padahal dia tidak banyak merespon apa yang kita sampaikan. Agak berbeda dengan orang yang jenis pertama tadi. Baru sedikit ku bilang yang di bagasan hatiku, ngaka poda sian najolo ni najolona, sahat,
tuh hita. Aduh, baru sedikit ku bilang, tapi udah banyak nasihatnya. Kita sering ketemu yang pertama atau yang kedua, Mang Inang? Tapi pertanyaan yang lebih tepatnya, kita yang mana satu? Kita. Moloro hita marado podongata gabena dia mahita odo sastongna odolana. Apakah kehadiranku membuat orang lain gelisah? Atau kehadiranku justru membuat orang semakin bersuka cita? Nah dia mahita sonari takasma tapayutihut jamita onaka mangina. Boleh di next? Nakin kata jaha ayat 4 rodi ayat 5. Suratnya Apostel Paulus tu si Pilemon. Sanghau kamu amanginang anon majaha. Ay holan sabidu do dang apala gajang. 25 ayat. Jalang ngabuit adok ngahya hujaha sada surat. Satu kitab yaitu Filemon. Nah posian sasitong na ujui si Paulus manuraton suraton. Ai surat ibana surat halalas niroha alaisian hurungan. Menulis surat penuh sukacita tapi menulisnya dari suasana yang penuh dengan derita. Bagaimana mungkin? Mungkin itu yang menjadi pertanyaan kita kepada Paulus yang demikian. Surat sukacita apa yang ditulis oleh Paulus? Surat kepada seorang yang ia kasihi yang bernama Filemon akamangina. Manghiton berita si Filemonon sadana burjo doon na mangalehon bagasna gabe inganan ni halak na porsi itu Yesus marpungu. Tentu waktu itu gereja seperti yang kita rasakan sekarang ini belum ada amangina. Jadi halak na burjo doon si Filemonon. Alai diari naung salpui danga pala binoto takasna digan marsoal ma si Filemon dohot sahalak hatoban na marguar Onesimus. Apa pertentangan manang perbedaan nape danga pala takas di patorang di Bibel tahu. Tapi akhirnya mereka menjadi berpisah. Maka sekarang marhite-hite suraton naeng di padomu si Paulus mamuse asa si Onesimus naung sanga marsoal tu si Filemon gabe mardomu muse. Hirasongoni mamanginang bona manang hal yang sangat umum dari Filemon. Alani moloboy pinasahat kesimpulan ni jamitau di bonana kira omma manginang. Kasih itu mengingat orang lain dengan ucap syukur kepada Allah. Kasih itu menghidupi persekutuan kita dalam iman yang saling mengasihi. Kasih itu menyegarkan hati orang-orang yang letih dan lelah. Kasih Kristiani itu menggembirakan karena menyegarkan hati kita. Kasih Kristiani menguatkan karena ia membuka ruang pengampunan. Nakin si Onesimus maradopon si Filemon marhite si Paulus hirauma kesimpulan. Boleh di next bang. Jolot ini tip sanggar asabinen huru-huruan. Jolo sinuku marga asabinoto partuturan. Ya kalau Amang dan Inang tadi bertanya-tanya ise do di tanamion. Supaya rasa bertanya Amang itu dan Inang membuat kita tetap terjaga. Jadi disimpan agak ke tengah. Saya Pendeta Jandrio Fernando Siagian Amang Inang. Hasiaku Tiffany Borusi Hotang. Di bahasa-bahasa di bata tu hami tolu dak danak bawa. Saya pendeta HKBP yang diberi tugas oleh kantor pusat kita
sebagai pendeta tugas belajar. Di lehoma partikia tuau 5 tahun asa marsikola muse. 2 tahun untuk kuliah S2 dan 3 tahun untuk kuliah S3. Kabar baiknya Amanginang, persis 3 minggu yang lalu S2-nya sudah selesai dengan puji Tuhan gitu ya. Dan dalam 1 bulan ini, bulan 7, akan mempersiapkan diri kembali untuk persiapan masuk menjadi mahasiswa S3. Jadi ini sambil masa-masa persiapan ujian. Ro amang presesta padita uluan nenggolan madok erap majoho rap dohot parhalado dohot ruas ni HKBP Cibubur lahu makobasi debata dohot memuji ibana saat 1 bulan Agustus. Inilah saya Manginang, tinggal di rumah inang mertua di Perumnas 2 Bekasi. Jadi dari sini ke Bekasi Selatan gak jauh, sejam, dan ya begitulah perjalanannya gitu. Dan juga 2 amang marga sihotang di gereja kita, yaitu juga takas simatua opungna marhamaranggi. Jadi atikna palujahui ba atikna boydo ati amang satokin muse i Bekasi di rumah inang iso jabuni ala kamang. Kira-kira gitu amang inang perkenalan singkat. Sonari masuk mahute hita sonari lambagas mamereng jami tahun boleh abang kakak multimedia di next. Kita akan melihat bagian yang pertama amang inang, ternyata holong ni rohai mamereng dengan bahasa ni debatado. Kasih itu melihat anugerah. Molotaja anak kiningan tu ngapala ulisi tutuma hatani si Paulus tu si Pilemon. Agak lebat hujaha akamanginang da. Madok mauliate doau tu debataku tok tong marningot ho di aka tangiaku. Paulus mengucap syukur kepada Allah dalam doanya ketika ia mengingat Filemon. Paulus tahu benar bahwa ada persoalan antara Filemon dan Onesimus. Tahu benar. Bisa saja ada luka, ada ketegangan, ada amarah antara Filemon dan juga Onesimus. Jangan-jangan bisa saja itu juga dalam hati seorang Paulus. Jangan-jangan. Tetapi ternyata ayat 4 mengodol hotuhita kamanginang asal martani yang ibana saya madok mauliate tu debata ala si Filemon. Dan dibereng si Paulus natongon merbada si Filemon dohot Onesimus. Nani idani si Paulus ima debata namarnida si Filemon. Debata namarnida si Onesimus. Onesimus naung porsea tu debata. Filemon naung porsea tu debata. Ima natakas di si malolong ni haporseaon ni Paulus. Ubaena ibana madok mauliate. Alani akamanginang, ternyata kasih yang menggembirakan itu selalu dimulai dari cara kita mengingat orang lain amanginang. Bukan hanya mengingat luka, kelemahan, dan kejengkelan orang lain terhadap kita. Itulah cara agar kasih bisa menggembirakan di dalam kehidupan kita. Suku-sukunna buti sonari. Cara memandang kita terhadap orang lain itu bagaimana ya mangina? Kacamata dia mana tak pakai mamereng dongata jolma. Apakah kita berpusat pada luka dan hal negatif tentang orang lain atau tidak? Masa sih hanya karena satu perbuatan salahnya
10, 50 nadenggan nabe inahenna itor sarsar songoni. Jadi Paulus ingin mengingatkan kita, mengingat sesama tidak boleh berhenti pada luka dan kesalahan seseorang. Dia harus bergerak maju, mengingat bahwa Allah juga mengasihi semua orang. Amanginang out sugari songo kita cara ni debata maka holongi hita ngaolora au selesai manang hamu pe selesai di si salah si itop si mate ternyata Allah kita bukanlah Allah yang demikian. Ngatakas naketa jaha di epistel di opat musai nakiningan Israel selalu gagal untuk taat. Israel bahkan sering kali memberontak kepada Allah. Tetapi ternyata karakter Allah kita adalah Allah yang penuh kasih dan setia. Lambat tarimas do di batata manginang. Hita do nasipata lambat raun tarimas. Molo di batatai lambat tarimas. Au lambat laun tarimas. Mari kita belajar dari cara Allah mengasihi orang lain. Tidak berhenti kepada luka, dosa, dan kelemahan orang lain. Asaboy kita kasih itu menggembirakan. Napa dua ho nakamanginang naing dohonon nitur pukotu hita ima ternyata kasih itu menghidupi persekutuan. Di ayat 5 masuk Paulus madok tu si Pelemon songonon. Ai hubegedo holong ni roham dohot haporsyaun. Holong ni rohani si Pelemon dohot haporsyaun na ipadomu si Paulus mamereng. Jala dibereng si apostel Pauluson pakorhon ni haporsyaun dohot holong ni rohani si Pelemon sien pakorhon nai. Jadi ini kasih bukan tentang kata-kata saja. Madok holong ni roha tudongan bukan cuma omon-omon doang, tapi sudah nyata senyata-nyatanya dalam tindak tanduk Filemon, dalam kehidupannya sehari-hari. Manomu-nomu halak na porsia tu Yesus marpungu di bagas namangina. Dungi diduti si Paulus mamadok dohot maradopon saluhut akana badia. Di hata asli na didok maon koinonia. Songo kita di garis tahun adong do dewan koinonia. Tetapi ternyata koinonia yang dimaksud bukan hanya kumpul-kumpul dan bersama, tapi lebih dari itu amanginang. Koinonia berarti imanku harus mempengaruhi relasiku dengan sesama. Molosai marpungu hitarap dot aka halak na porsea, maka pertanyaannya, apa buktinya? Buktinya adalah aku berelasi dengan baik dengan orang-orang yang bersama-sama dengan aku berkumpul dalam Kristus. Ngadong tahe iguari si Paulus di son guarni si Onesimus nana yang dibuan si Paulus asa pajupang dot si Filemon belum amangina. Alai boy do dohono songono na yang diuji si Paulus do si Filemon. Molo sudedo halak na porsea na badia dihaholongi ho Filemon termasuk do si Onesimus dihaholongi ho kan kira-kira gitu amangina. Sama seperti misalnya pertanyaannya begini. Amang pendeta Janrio Siagian holong doroham tahe tu sude portibion dohot natino pani debata. Pasti jawabanku ya aku mengasihinya. Berarti kau kasihi juga kan orang yang kemarin melukai perasaanmu. Hirana yang songonima aka manginang didok si Paulus tu si Filemon.
halusian carana masuk. Ya kalau omongan di pasaran cantik main lah ini gitu. Labokian carana, akhirnya si Filemon, oh iya ya. Ai ngaporsia si Onesimus tu Tuhan Yesus. Ai ngarap si Onesimuson rap naporsea tu Yesus. Berarti aku juga harus menyambut Onesimus dengan sukacita. Pertanyaannya begini Amang Inang, dalam kehidupan kita sehari-hari, gereja kita termasuk gereja yang lain selalu berbicara tentang persekutuan. Adong ibadah pagi, siang, sore, malam, subuh. Adong persekutuan kategorial, mangihuton ama, ina, remaja, naposo. Ada juga persekutuan wilayah atau wik. Ada juga persekutuan marga kita masing-masing. Jadi banyak sekali rupa-rupa persekutuan kita Amang Inang. Tetapi pertanyaannya begini. Bagaimana kita melihat sesama kita di tengah-tengah persekutuan kita Amang Inang? Tarlumo bima halak namet-met, yang dipandang sebelah mata oleh dunia ini, yang dalam kehidupannya di masa lalu berkali-kali jatuh ke dalam dosa, yang mungkin menjengkelkan Amang dan Inang, yang mungkin pernah mengkhianatimu. Mudah sekali di bibir ini mengatakan, iya dia saudaraku. Mudah sekali. Tapi bagaimana prakteknya Amang Inang dalam kehidupan kita sehari-hari? Moloro halak nama benjut roham topu tu adopamu sonari. Bohama responmu Amang Inang tunasida. Ihaol hodo ibana toema. Nasalpu salpu ma. Tabereng ma tujolo. Manang roi bana tuhita tabay songonon. Nita, padahal Allah mengajarkan kita bukan demikian Amang Inang. Maka persekutuan kita benar-benar hidup kalau terlihat dari relasi kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Menyegarkan atau tidak, meneduhkan atau tidak. Nah parpudi ma, omma topik ni minggu ta. Kasih yang menggembirakan dan menyegarkan hati. Huulangi mama jahat tu hamu Amang Inang. Ai godang do diau halalas ni roha, nang apul-apul di baik holong ni roham. Ai di pasabam hodo ate-ate niakan abadiai ale anggia. Paulus sungguh bersukacita dan dikuatkan dari cara Filemon mengasihi orang-orang kudus. Jalamolo didok di sona kiningan sian roha, hati ini Amang Inang adalah tempat terdalam kita manusia tentang rasa. Baik rasa yang menyenangkan maupun rasa yang menyakitkan, kenangan yang membuat kita bersuka cita, tapi juga kenangan yang membuat kita terluka. Ingatan yang membuat kita ingin terus hidup, tapi sekaligus juga pusat ingatan yang membuat kita trauma. Ingatan yang membuat kita terus berharap akan masa depan yang lebih baik, tapi juga ingatan yang membuat kita lelah, letih, dan lesu. Tetapi sekarang Paulus mengatakan, aku gembira. Hatiku disegarkan, las rohaku, tara pulau puang, molo sai hui ngot ho ale Filemon. Dalam kehidupan kita di masa kini Amang Inang, gimana ya kita melihatnya? Baiknya Amang Inang sekarang kabarnya, kalau tadi kan yang kutanya hanya sekolah minggu. Apa kabar Amang Inang? Baik.
atau kurang baik? Bagaimana bila dunia ini dengan segala dinamikanya membuat spiritualitas kita tidak lagi bertumbuh? Ngasobe. Tekanan ekonomi membuat kita semakin penat. Harga naik tapi gaji nggak naik-naik. Pusing mikirin ini semua. Ada juga di antara kita yang jenuh karena berkonflik antara suami dan istri, orang tua dan anak-anak dan orang tua. Mungkin ada juga yang sudah sampai ke titik jenuh bahkan muak karena pengalaman pahit yang justru diterima dari gereja. Gereja yang diharap sebagai tempat pulih dan pulang, tapi justru menjadi tempat di mana luka hatiku semakin dalam. Bisa saja itu terjadi, Amanginang. Tapi firman Tuhan hari ini mengajak saya dan saudara, mari menjadi pembawa kegembiraan dan juga kesegaran bagi orang lain. Bagaimana caranya, Amanginang? Itu bisa terlihat dari cara kita menyapa orang lain. Songo dia labok ni rohata makata itu halak na asing. Di dua partangyangan week na hudohoti minggu na salpu. Week berapa ya Mang Inang, lupa saya. Week 4 dan week 11 ya kalau nggak salah ya. Week 4 9 ya Mang. Saya bikin cerita gantung Amang Inang. Ceritanya begini Amang Inang. Ini cerita ya. Adong masa halak na pojot situtu roha nang pikiranna. Alanga pojot situtu roha dot pikiranna isakapi ibana ma manikot. Pa ujukon ngoluna. Mardalam maibana tusada jabatan. Asasian jabatanay ibana. Alay adorang sosahat ibana tu jabatani. Pajupang maibana dohot hamu aka amanginang. Ganup marsada-sada. Otak ni maceritana jo episode sada. Episode 2 tergantung amang dan inang. Saut ibana manikot manang nadang tergantung amang dan inang. Apakah kita tersenyum kepadanya yang sedang penat? Manang gabedok kita madok toe tibung mak hujoti. Apakah ketika kita bersapaan dengan orang lain buah baritambo hirana adong na pojot di bagasar roha dot pikiranmu. Beta tapahudul jo satokin. Atik alani ido aka amanginang. Boy tarapul halak humaliangta. Maka amang inang di parumah tangga muna. Jadilah suami amang inang yang menggembirakan amang inang kepada istri. Jadilah juga istri aka inang yang menggembirakan hati para suami. Jadilah orang tua juga yang membuat anak-anak nyaman berada di rumah. Yang anak-anak ketika pulang sekolah dia pasti berpikir aku mau pulang sesegera mungkin berjumpa dengan mama atau bapak. Karena mama dan bapak selalu menyambutku dengan penuh suka dan cita. Alai molo gabe balik doa ka manginang. Nanti ajalah dulu pulang. Tunggu mama dan bapak atau mama tertidur. Roma amata songoni ahu palabat majo mulak nongkrong majo ibai lapo. Pinaima inata terpodom. Berarti ada persekutuan yang perlu diperbaiki. Amanginang alani pangujung ini jami tahun songonomma.
Firman Tuhan hari ini bukan tentang apakah Amang dan Inang mengasihi sesama. Bukan tentang itu Amang Inang. Tetapi kasih seperti apa yang Amang dan Inang hadirkan buat sesama. Karena boydo holong holan setabi di pamangan. Nato no action talk only. Holan hata. Tapi bentuknya enggak ada. Tapi marilah menjadi bentuk yang senyata-nyatanya Amang Inang. Filemon mengajak kita untuk melihat kasih Allah yang lebih dalam. Kasih yang membuat orang lain bersyukur kepada Allah. Molo diingot halak guarmu Amang Inang. Gabe dipuji ibana ma debata. Kasih yang membuat iman menjadi persekutuan. Kasih yang menyegarkan hati orang lain yang sedang letih dan lesu. Pangujungi nasi tutu butih. Mungkin hari ini Tuhan sedang menaruh satu nama orang di dalam hatimu Amang Inang. Seseorang yang selama ini membuat hatimu terluka. Saya tidak tahu itu siapa. Tapi coba sebut namanya. Nama orang yang selama ini membuatmu terluka. Yang sulit engkau mengatakan dongaku doi. Dangawi. Seseorang yang pernah gagal. Seseorang yang pernah mencideraimu Amang Inang. Coba ingat. Dan ingatlah juga betapa Allah di dalam Yesus Kristus dan Roh-Nya yang kudus itu tidak pernah berhenti mengingat kita yang pernah salah dan berdosa. Maka kalau hari ini engkau mengingat orang lain dari kesalahannya, Tuhan mengajak Amang dan Inang mengingat orang lain dari cara Allah mengingat sesama. Amin. Martangiang mahita. Pinuji pinasangap maho Tuhan. Nama makulingi hami di hari Minggu sadarion. Asa anggiat holong ni rohanami oleh Tuhan. Mapakorhon tuhu maliang nami. Haroro nami. Hadirion nami. Pakatayon nami. Mabain halak gabelas rohana oleh Tuhan. Molo pajupang dohot hami. Urupi hami oleh Tuhan mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Toho situtu oleh Tuhan. Sian nasa hajol maun nami. Dang tarbahai kami oleh Tuhan. Ganu pari ganu tiki mabain lasni rohani dongan. Olo dora gariada jot-jot pakatayon nami mabain rohani dongan nami gabi hacit rohani. Alani tongos mali Tuhan todim nabadia itu hami. Asa marsia jar hamili Tuhan. Pature diri nami di bagasakku. Asa parjolo manian holong ni rohami huingot hami. Asa hupadokoni hami hatanang pabahenan nami tuhu maliang nami. Pos rohanami li Tuhan urupamu hami mangulahoni. Di hari Minggu sadarion ali Tuhan. Huingot hami pardalanan ni huriam HKBP Cibuburon. Di saminggu tupudi. Dohot ragam ni akapakobasyon ali Tuhan di huriamon. Saminggu tujoloon. Adong masalas ni roha. Debasya kami makalason tabani umur. Nang makalason pardalanan ni rumah tangga. Makalason untung dan gaji yang sudah kami terima. Sian hodok nang karejo nami ganup
marsada-sada. Loas hamil Tuhan madok mauliate tuho. Aisiako dole Tuhan hujalo hami lasni rohai. Nang lasni rohani rio manurung dohot agata si manjuntak. Rap dohot keluarga besar manurung dohot keluarga besar si manjuntak. Nama nakapi pardonganon nasi dali Tuhan asa di pasu-pasuho tuari naneng roon. Lewat tu nasi dana dua hahipason. Lewat tu keluarga besar ketenangan hati. Asa boy denggan mardalan ali Tuhan ulaon lasni rohai. Alai dada holan lasni roha tahi ali Tuhan namasa. Di loasodo ali Tuhan arsak nang habot ni roha mamulus di ngolunami. Tuki jala habot situtu rohanami. Ditiki huboto jala hujahahami. I madongan nami saha porsiaon maju sirait. Manang amani melina. Naung moding manadiko kami. Nahina baluhon ni inanami derita nadabdab. Ale Tuhan. Dongani ma inanami. Unang loas iba nali Tuhan merasa seorang diri. Ai Immanuel doho ali Tuhan takas hoboto hami. Ho dodongan nami. Pos dorohanami na donganomu ali Tuhan. Inang derita boru nadabdab. Molo pe iba nasai tumatangis. Molo pe gale daging nang hapor siaon na alani pojot ni rohan ali Tuhan tininggal hon ni hasiana. Unang tadikon inanami ali Tuhan. Dongani tiop tangan. Haul gomos ibana ali Tuhan. Asa molo pe ibana tangis. Tangis ibana rap dohot ho ali Tuhan. Marningot akan nauli nadenggan pinatupani amang maju sirai rap dohot inanami nakin boru nadabdab rap dohot sude tahe aka poparana loas ibane li Tuhan tumatangis alai ditikina apuli ibana li Tuhan asalam tang hapor siaona manadaho di bagasan nguluna siga nupari. Nang ragam ni aka ulaun pakobasion pe ali Tuhan. Nanaing masa di huria namion. Ragam ni aka ulaun distrik pe. Ajari hami. Asa hutamui hami denggan. Akadongan sahapor siaon. Nanaing ro mangibati hami di HKBP Cibuburon. Nang akadak danak remaja par guru malua pe nanaing ujian lisan doho tertulis leo tu nasida bisuk asa sude tahenawi parsi ajari nasida boi takas ali Tuhan di surat ton nasida asa ditikina di hati dakon nasida hapor siaon ali Tuhan tuho ali Tuhan debatasi tolusada. Songoninang di pesta gotilon dohot ulang tahun huriam nanaing hupatu pahami anggiat ali Tuhan akan naung hupikiri hami akan naung huparadi hami hobari ali Tuhan tuasi dohot holong ni roham atong hupasahat hami matahe sude ngolunami tu tangan pangaramotion dongani hami mardalan di bagasan samingguon. Mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita aka amang inang sian buku edeta nomor 700 sia 12 laos tapapunguma peliata 700 sia 12.
Sayo se honda
tatangyakom mapiliata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengga dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami. Unang hami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin.